Bo tardi tudu algen. Ami nha nomi é Djamila, N ta txomadu di Mila. Ami é di Txonbon ma N ta vive na Sera. Nha maridu. Ami N sta li oxi pa mi N faze un pididu pa tudu algen djuda-m pamodi dja N ten 5 anu. Ku karos na mama. Dja N konsulta na tudu ospital, Somada Praia, klínika dja N bai, ka da nun rezultadu. N faze tudu izami, ka da nun rezultadu. Oji N sta li pa N pidi tudu algen ajuda, nen ku poku, pamodi ami nunka N ka pidi ningen nada. N ka pidi ajuda, N ka pidi ningen nada. I konsultas ki N faze, N faze, N ka pidi ningen ajuda, N ka pidi nada. Oji N sta li dja N odja ma N ka ten komu, N ka ta pode, N ka ta aguenta nen pa N pidi tudu algen ajuda. Tudu kel ki pode, amigus, famílias, diskunhisidus. Tudu ku poku, nen si ku poku pa djuda-m pamodi sima dia di oxi N manxe ku dor ta due-m, ta due-m N ka sa aguenta más di ki si. N ta fla tudu algen pa djuda-m nen si ku poku. N ba faze tratamentu na Dakar pamodi N sa odja txeu algen ta bai duenti ta midjora N ta spera tanbe ma mi tanbe si N bai N pode midjora. Ta spera ku nhos apoiu. N ka sa fala txeu pamodi N ka sta aguenta. Si ku poku nhos djuda-m.